Hello ripengrang, namengama? Bebera·a na·simang sakantian Isolni ka·sachi namenga. Angba namenga. Da·alo ia KBC channel-ona na·simang sakantikon Jisu Kristoni bimingo rimchaksoa. Na·simang Daud aro Goliatni golpoko knahama? Hai da·o ia golponi gimin dakmesokaniko niangna. O Israelrang! Na·song ka·pongrang! Sawa da·alo angko dakgrikna am·gen? Na·song angni saoba dongama angko dakgrikna pa·gipa? Re·ba! Da·alo na·song chingko so·otna man·ode, chasongni chasongna chinga na·songni rongkol ong·gen. Indiba da·alo na·songko chinga so·otna man·ode, na·song chingni rongkol ong·na. Re·ba na·song angni sao pa·bo. Angde Daud. O Daud. Ichi ma·chingmode. Na·a nang·ni dada·ona cha·ani da·o ra·bo ne. Bisoniba dakgrikram biapon ru·utengaha. Maidakgen dongenggen, main ong·enggen, no, jajrengna biangade. Bisong dokkribeengino, na·a ia cha·aniko ra·angbo, indakemna bisong maidake dongenga, ua gipinko na·a kobor ra·eming re·babo ne. De, re·angbo de. Re·angachim de. Somoiba kija. O, de, de. Ia cha·ani a·bajokchim, cha·e tokkoha. Baosa! Na·song angni darangba pa·jama? Da·al mancha manchade na·songko den·tongtonge sakgni dolrangna a·algen. Hai re·ba, sawa mancha angko dakgrikgen? Anga Daud, anga nang·ko dakgrikgen. Anga nang·na ja·kimil dingsa gitaba anga nang·na kensrangja. Isol ang baksa donga. Oi bi·sa, na·ara kensrangjama? Nokchenge babani mesrangko nirikebo. Ong·ja dada, apani mesrangko nirikritingo singho aro makpilko anga dakgrikaha. Ino Isol ang baksa ong·aha. Da·oba ia Goliatko dakgriko Isol ang baksa ong·gen. Na·a angko selo aro tonolchi angko dakgrikna ra·baenga. Anga nang·ko dakgrikgen, aro nang·ko anga den·tongtonge sakgni do·drangna aro matburingrangna anga nang·ko a·algen. Aro Israel baksa Isol donga ine unon uigen. Ha? Na·a bisong angko dakgrikna re·baa? Na·ara goldik aro beng-juriko ra·e re·baara angko achakgenokoma? An·chingba da·o Daud aro Goliatni gimin dakmesokaniko namen nikangaha. Anga bebe ra·a, sakantian ia golponi gimin namen ma·siaha aro kna man·aha. Indiba an·ching iano dakmesokanio rongtalbate an·ching nikangna gita man·aha. Ia dal·begipa Goliatko chonbegipa Daud dakgrike amna gita man·aha. Maini gimin? Daud baksa Isol dongani gimin. Daud baksa Isol dongani gimin ua chena gita man·aha. Apsan dake an·chingni janggi tanganioba dal·begipa Goliat gita dingtang dingtang neng·nikanirang an·chingonaba sokbaenga. Jake duknirang, saknaanirang, sabisirang, iarang pilakkon an·chingara ia somoio dakgrikna gita nangenga. An·chingara maichi iako dakgrikna gita man·gen? Isolni bilchisa an·chingara dakgrikna gita nanggen. Unigimin, ia somoini bako an·ching salantion Isolni kattarangko poraijringna, Isolo bi·jringna, aro Isolo an·chingara dongkamjringna. Isol na·simang sakantina patichina. Ia somoini bako nisoenggipa sakantina Isolo bi·atgen, na·simang je biapoba ong·bo, mitchipabo, hai Isolo bi·na. Gitel ka·sabegipa Apa, ia somoina dingtangmancha nang·ko mitela. Ia nambegipa somoini bako nang·ni ching baksa ong·enganina, aro nang·ni kattarangchi chingna dingtangmancha de·mesanirangko on·enganina chinga nang·ko mitela. Gitel ia sal aro somoirango dingtang dingtang neng·nikanirangchi chingni dedrangrang sanibani nokdango saa ding·anirangko man·enga, sanibani nokdango ma·gipa pagiparang saa ding·anirangko man·enga. Gitel na·a uamangkoba tangtape an·sengatchina, aro duk man·enggipa nokdangrangna ka·dimeanirangko on·china, aro Gitel na·a pilak a·selrangoniko chee janggi tangna gita cheani bilrangko sakanti nokdangni dedrangrangna aro ma·gipa pagiparangna sakantinan on·china. Sakanti nisoenggiparangna apsan dake patianiko on·china. Iarang pilakkon Jisuni bimungo mitelan baksa bi·aha Apa. Amen.